Ok. Pawlpi i neih sakramentu, sakramentu nam sagih. Pawlpi pen sakramentu khempeuhte i phungpi. Sakramentu nam sagih pen nei cia en bang ci. Pawlpi pen Topa Jesu ka um mah banga, Kha Siangtho Pasian ka um mah banga, Pa Pasian ka um mah banga, ei pen bang ci. Khat bek ahi a siangtho nungzuipite tawh kizom Catholic siangtho pawlpi ka um hi. Tua sakramentute khempeuh pen bang ci. Thu nam nih ta tawh kigawmkhawm den ci ni maw. Tui sawpna bang hileh tui, thungetna kammal, tui sawpna a sang ding a mi, misa piakpiakna bang hileh khomun le lengga zu, tua tung pana Topa Jesu kammal i phuisamna. Ei cia sakramentu khempeuh inah thupha hong pia. Tua thupha pen hih sakramentute pana bang ci. I san thupha, gupkhiatna thupha, mawhmaina thupha, Pasian tanu tapa suahna thupha. Tua thupha hehpihna sakramentu i san cianga a piate Pasian nasemte i bang ci. Siangthona, amau i hoihna phatna tungah kinga sakramentu pen bang ci. Ong lo, ong ci om lo. Mihing tungah kinga sakramentu khat pen bang ci. Ong kei ei, ong ei cia. Sakramentu a piate tung pana kinga sakramentu pen bang ci. A kisang ahiang sakramentu a piate i gina lohna hanga, amau i hoih lohna hanga sakramentu ong lo ci bang lo. Tua sakramentu nam sagihte pen sakramentu lakah thum pen character sakramentu kici. Character ci cia bang a kiphiat thei nawn lo, a kisia thei nawn lo. Khatvei i san le bang ci, a kicing. Koikoi ah tua sakramentu teng na san khit ciang nang pen bang ci, pawl dang na tai phial zonga, RC na hi nawn kei phial zonga, na sansa sakramentu nam thum pen bang ci. Tua a sangnu a sangpa i nuntakna zongah bei ci om lo, mang ci bang om lo, kisia ci bang om lo. Sakramentute pen. Tua pen nam thum om inah, tuisawpna, baptism maw, tuisawpna, tua ciangah Chrisma hanthawhna, confirmation, tua khit cianginah holy order, phung i suahna sakramentu. Tuisawpna, Chrisma hanthawhna, phung i suahna sakramentu. Hih nam thum pen bang ci. A sang khin, a ngah khinte pen RC ahi nawn kei phial zonga, pawl dang a tai phial zonga, phungzi ahi nawn kei zonga, hih a san sakramentute pen bang ci. Cikmawna a sangnu a sangpa tung pana kisia, beita, mangta ci om ngei lo. Ya, tuisawpna sakramentu hi taleh, Chrisma hanthawhna sakramentu hi taleh, phung i suahna hi taleh, hihte pen bang ci. Gentehna inah phung i suahna sakramentu bang hileh, nang pen Melchizedek bangin a tawntungin siampi na hi hi. Phung i suahna sakramentu sang, ze-etna haksatna tuakin bang ci, phung i buah pana thuet. Amah pen bang ci. Phung i suahna sakramentu a san a kisia hi peuhmah lo. Amah phung i pana a khawl bek hinah, sakramentu bang ci, a pia thei nawn lo bek hinah, a san phung i suahna sakramentu pen ama nuntak sunga bang ci, kisia ngei lo. Kisia thei lo. Sakramentu sagih lakah hih thum teng pen a kisia thei lo, a maimang thei nawn lo sakramentu kici uh. Ite tuisawpna sakramentu bang hileh England gama piang pen bang hiam cih leh, thuzui khat inah Pasian thu zui nuam nawn lo, RC suang nuam nawn lo, a topa le siaruapa kiangah laikhak inah, kei tuisawpna laibu paninah ka min hong phiatsak un, hih tuisawpna letmat zong hong ngap kik ing ci inah, tua thuzui khat inah a topa le siaruapa kiangah laikhak inah tuisawpna letmat pia kik, ap kik ahi ve. Tua ciangah tuisawpna laibu sung pan ka min hong phiatsak un ci. Tua pen siaruapa inah kingah lua, mataw ci inah, ama min zong tuisawpna laibu pana phiat, ama i tuisawpna letmat zong pawlpi ap kik. Ahi hangah siaruapa in tuapa kiang bang ci, nang i tuisawpna bel ko phiat thei nawn lo hi ung ci. Na min khupna laibu sung pan na min bel ko phiat thei. Tuisawpna letmat pen nang pawlpi ap kik thei. Ahi hangah na sansa, nang ah tuisawpna sakramentu pen kuaman phiat thei lo, nang zong phiat thei lo, ken zong phiat thei lo. Ci. Character sakramentu khatvei i san khin leh i kha le i pumpi tua bang ci, a mangthang thei nawn lo, a kisia thei nawn lo, a maimang thei nawn lo sakramentu kici ahi ve. Ahi ciah tuisawpna pen bang ci, nih vei thum vei kipia lo. Chrisma hanthawhna zong nih vei thum vei kipia lo. Phung i suahna sakramentu zong bang ci, nih vei thum vei kipia lo. Bang hang cih leh hih sakramentute pen maimang ci om thei lo, kisia ci om thei lo, mangthang ci om thei lo. Hih sakramentute inah i khantawhna dingah bang ci, a maimang nawn lo ding, a kisia nawn lo ding, a mangthang nawn lo dingah ciaptehna i ngahna, ahih kei leh gupkhiatna thupha i sanna, Topa Jesu kiang tung pana thupha i ngahna hi ci. Okay? A kisia thei nawn lo, a maimang thei nawn lo, sacramentu nam thum. Picingsa khat, a kumcingsa khat, RC sawn nop leh kum khat sung tawntung bang ci, Pasian thusinna kineihpih. Kum khat sung tawntung Pasian thusinna kineihpih in ah, ama i a biakna lui-a a upna teng, a biakna lui-a a theih teng, a biakna lui-a a zak ngei teng tawh bang ci. I pawlpi in ah tua nu tua pa pen Pasian thu hilh bei in ah, amah zong ama dot nop teng hong dong. Pawlpi in zong ama theih dinga kilawm upna tawh kisai thu le la khempeuh a tawm pen kum khat bang Pasian thu kisinsak ahi ve. Tua ciangah Paska zana tua picingsa a singsuak dingte pen kituisawp. Tua ciangah Siaropa mai-in ah tuisawp, Siaropa mai-in ah Christmas donna pia, tua Paska zan Missa biakpiakna ah Topa Jesu si le sa sianumpi kisangsak ahi ve. Ei cia hih nam thum pen lam khat pan ci leng Pasian kiang pan a hong pai gupkhiatna thupha i sanna, Pasian hong piak nuntakna i sanna sacramentute kici ahi ve. Mawhnei mi nuntakna bei, Pasian tanu tapa suahna ahi, Pasian tate suahna nuntakna. Hih nam thum tawh bang ci a kingah hi kici ahi ve. Tuisawpna, Christmas handawnna, Topa Jesu si le sa sianumpi sanna tawh. Ei ciangah Khristian nuntakna kici Pasian tanu tapa suahna, Pasian piak nuntakna thak i ngah nadinga bang ci, hih sacramentu nam thum in ah eite pen i mawhna khempeuh hong maisak, Topa Jesu tawh a kisun Pasian tanu tapa hong suaksak. Ei cia hih sacramentute i a power, man tawh a power, a vang. A vangin pen ei pen bang ci, nambat khat, effect ci. I sungah mawhna le mawhna hang piangsiatna khempeuh bang ci, susia, sawpsiang. A nihna, change. I sungah mawhna le mawhna hang piangsiatna khempeuh hih sacramentute i thupha in bang ci, susia a siang, hong siangthosak hi ciang ei pen bang ci, hih sacramentu nam thum mah in ah Pasian tanu tapa nuntakna hong laihto, hong kikhelsak. Tua khit ciangah configure ci. A khiatna pen bang hiam cih leh Topa Jesu tawh kisun Pasian tanu tapa suak. I mel i puam hi ta leh, i ci i sa hi ta leh, i lungsim ngaihsutnate hi ta leh, ei pen bang ci, Khristu tawh a kisun Pasian tate hong suaksak hi ci. Masa, effect ci maw, hong sawpsiang, hong hahsiang, hong siangthosak. A nihna, hong kikhelsak. Na nuntakna pen bang ci, mawhnei mi nuntakna hi nawn lo. A thumna, bang nuntakna, Topa Jesu tawh kibang nuntakna hong suaksak. Ei cia sacramentu nam thum, hih Khristian nuntakna suahna picingsate, hih nam thum a san uh ciang uh a, masa siangthona ngah, a nihna hong kikhelsak, a thumna Topa Jesu tawh kibang Pasian tanu tapa hong suaksak. Khristian nuntakna picing suaksak. Amah pen picingsa a kituisawp, picingsa a Khristian hong suak ei cianga, Pasian thu ah zong bang ci, a kituisawpna tawh, Christmas donna sanna tawh, Topa Jesu si le sa nekna tawh, amah pen Khristian picing mah hong suak Topa. A nuntakna sungah sacramentute na sem, amah kikhelsak, Topa Jesu tawh kisun Khristian hong suak. Tua ciangah picingsate Pasian thu hong sin un ah, kal khat ah khat vei ta, kum khat sung sin uh ahi ve. Tua ciangah siaropa le deaconte le tavuan topate in bang ci, kituisawp dingte ci-in ah thupha pia. A nihna kituisawp dingte sanna ci-in, a khanna tawh Missa sung mah bang ci, amau kipahtawi ci ni, Khristian suak ding hi ta. A thumna, Paska zan a siaropa in ah tuisawp, Christmas donna pia, tua Paska zan Missa ah sianompi sangsak a amau bang ci, picingsa i mah banga upna zong a sing suah ciang uh a, a picing Khristian nuntakna Pasian tanu tapa hong suak uh hi. Ei ciangah hih sacramentu nam thum pen bang ci, Topa Jesu kammal tawh gen leng bang, hong pai un, vangik pua a gim mite ka kiang hong pai un. Topa Jesu in bang ci, eite khempeuh pen hong sapna hi ci. Ka nung hong zui un, vangik pua a gim mite aw ka kiangah hong pai un. Topa Jesu in ah Hih sacramentu nam thum tawh bang ci, ei pen ama kiangah hong sam, ama mi dinga hong teel, ama mi dinga ei pen bang ci, sapna teelna ngah a kituisawp, Christmas hanthawnna sang, ama si le sa siangpi ne, tua pen bang, Pasian nuntakna, Topa Jesu nungzuipi suahna. Hong pai un. Van gik puah a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai un. Hong pai un ci-in ah sapna hi ci hi. Tua sapna sungah Topa Jesu in ah mawhsutna, confession, mawhsutna le cinate sathau siangtho nuhna. Hih nih tawh bang ci, a liam a bai om ding, mawhna hanga i sungah siatna piang ding, tua teng khempeuh pen mawhsutna le sathau siangtho nuhna tawh Topa Jesu in bang ci, ama i gupkhiatna thupha sathau, ama i hehpihna sathau hong nuh, hong nilh. I meima teng, i liamna teng, mataw i ngah zawngkhalna teng pen mawhsutna le sathau siangtho nuhna tawh aman bang ci, hong siangthosak, hong damsak kik, hong hoihsak kik hi ci hi. Ahih ciangin sacramentu, tuisawpna, Christmas hanthawnna, Siangtho Pumpi sacramentu, mawhsutna le sathau siangtho nuhna pen bang, hong pai un ci-a Topa Jesu in eite hong sapna hi ci hi. Tuma kum 2000 lai zong tua dan mah bang ci, ama nungzuipi dinga sam ahi ve. Matthew, Mate zong ama siah dong, ka nung hong zui in ci-a sam. Peter te a nau, Andrew te unau, ka nung hong zui un ci-a sam. Johan le James te unau zong ka nung zui un ci-a hong sam. Topa Jesu in ah hong sapna, van gik puah a gim mite aw, ka kiang pai un, ka nung hong zui un ci-a hong sapna tawh bang ci, ei pen tuisawpna sacramentu sang, Christmas hanthawnna sacramentu sang, Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa ne, a picingte Topa Jesu in a sap ciangin hih nam thum tawh sam hi ci. Naungek tung ahih leh, suak tung ahih leh, a nupa i upna tawh, lulente i teci panna tawh bang ci, tuisawpna sacramentu kipia, Pasian tanu tapa nuntakna ngah. Picingsate ahih leh pen tui kituisawp, Christmas hanthawnna pia, Topa Jesu si le sa Siangtho Pumpi ne. Tua nu tua pa pen a picing Khristian nuntakna nei pah. Tua mah banga mawhna bawla, zetna thuaka, mataw i pumpi i kha mawhna hanga liamin, bai-in, zawngkhalin, a cin a ciang zong bang ci, Topa Jesu mah in ah bengngongte khua zaksak mah banga, mittawte khua musak mah banga, khutzaw khezawte a damsak mah banga, dawi lutte dawi a hawlkhiat mah banga, misite bang ci, a thawhkiksak mah banga, mawhsutna le sathau siangtho nuhna tawh i dam lohna khempeuh aman bang ci, damna hong pia, siangthona hong pia kik ahi. Topa Jesu in ah hong sapna pen tuisawpna, Christmas hanthawnna, Siangtho Pumpi sanna, mawhsutna, cinate sathau siangtho nuhna. Hih sacramentu nam nga tawh bang ci, ei pen amah tawh kibang Pasian tanu tapa hong suaksak. Amah tawh kisun Pasian tanu tapa hong suaksak. Ei cia hih sacramentu nam nga ten, tuisawpna, Christmas hanthawnna, Siangtho Pumpi sanna, mawhsutna, sathau siangtho nuhna ten bang ci, a masa i sunga om mawhna le mawhna hanga piang siatna khempeuh hong sawpsiangsak, hong suksiatsak, hong hepkhiatsak. A nihna ah i nuntakna hong khel, hong kilaihsak. Lam khat pan ci leng bang, hong piangthaksak. Na pianzia pen bang ci, a thak hi ta. Tua a thak nuntakna pen bang, Topa Jesu tawh i kisun nuntakna. Nang pen na kikhelna, na pianthakna bang nang pen bang ci, Topa Jesu tawh a kibang, Topa Jesu tawh a kisun lamah hong kilaihtosak, hong kikhelsak. Ahih ciang hih sacramentu nam nga ten pen bang ci, Topa Jesu kiang pan, Topa Jesu in ah eite khempeuh khat ciat khat ciat pen bang ci, hong samin, hong teelin, ama mi, ama nungzui hong suaksak hi ci. Lam khat pan ci leng, hih sacramentu nam nga tawh bang ci, Pasian tanu hing, Pasian tapa hing ci-a upna a nei Topa Jesu nungzuipi suak hi. Tua pen sapna a ngah, teelna a ngah Pasian tanu tapate kici ve hi pen. Topa Jesu ngiat in zong tua pen na koi ci gen, kei pen lenggui, no pen a hiang ci. Tua hi ciangah note in kei nong teel kei uh a, ken bang ci, note kong teel hi ci. Topa Jesu kammal. Nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in. Na gen khempeuh ka bil un ah a zak hang, na sep na bawl vangliatna khempeuh ka mit un a muh hang bang ci, ka khuak uh le ka ngaihsutna uh ka lungtang un bang ci, tel zo lo, ban zo lo, tawk zo lo. Tua ahih manin ah nungzuipite in Topa Jesu kiang bang ngen, ka upna uh hong khangsak in ci. Topa Jesu in ah ei pen bang ci, hong sam a hong teelpa. En Pasian a teel hi peuhmah lo. Ei pen bang ci, Pasian a langdote, Pasian a lehngatte, i mawhna teng tawh Pasian a taisante. Pasian pen bang ci, a nusiate hi ve. Ei a Pasian in bang ci, Adam le Eva te a zon banga ei zong hong zong. Topa Jesu tungtawn a Pasian in ei pen bang ci, hong zong a, hong muh tak ciang bang ci, amah tawh kibang nuntakna hong pia hi mawk e. Ahih ciang hih sakramentu ten Pasian kiangah i tun nang, mah tawh Topa Jesu tungtawn a Pasian in ei pen bang ci, hong sam, tua khit ciang a bang ci, hong teel. Tuisawpna sakramentu tawh piancil mawhna mai, Christmas hanthawnna sakramentu tawh bang ci, upna a khauh nang, Kha Siangtho thupha hong pia. Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa i nekna tawh ei pen bang ci, Kha Siangtho tawh a kidim, Topa Jesu tawh a kibang, Topa Jesu tawh a kipumkhat Khristian nuntakna hong suaksak. Tua nuntakna pen zetna hanga, leitung haksatna hanga bang ci, kisia kik thei, zawngkhal kik thei, i mawhna i khialhna teng tawh liama bai-a thanem thei. Tua hun tak cianga Topa Jesu in bang ci, mawhsutna sakramentu i sanna tawh tua a liam a bai i mawhna teng, i mawhna hanga i baina, i liamna, i thanemna khempeuh mawhmaina hong pia kik a, i liamna, i baina khempeuh damna zatui hong nuhsak kik. I kha dam lo, i pumpi dam lo, nat le sak tawh i kituah laitaka sathau siangtho nuhna tawh bang ci, Topa Jesu in ah damsakna hong pia kik hi ci. I kha zong dam kik ding, i pumpi zong dam kik ding. Tua tawh bang ci, ei pen Kha Siangtho, Pasian vangliatna tawh kidim, a kikhel, a piangthak, Topa Jesu tawh kisun Khristian nuntakna nei kik ding. Ahih ciang hong pai un ci-a Topa Jesu in bang ci, ei pen hong sam a, hong teelna, tuisawpna sakramentu sangkhawm, Christmas hanthawnna sakramentu ngah, tua ciangin ah Topa Jesu si le sa, Siangtho Pumpi sang, tua khit ciang bang ci, mawhsut, tua khit cianga sathau siangtho kinu a, ei pen bang ci, Khristian nuntakna hong siangthosak, a nihna hong thahatsak, a thumna ei pen bang ci, Topa Jesu tawh a kisun Pasian tate hong suaksak hi. Hong pai un ka kiangah, ka nung hong zui un ci-a Topa Jesu in ah hong sap ciang, ei pen bang ci, tua banga hong siangthosak a, hong kikhelsak a, amah tawh kibang nuntakna hong piangsak hi ci. Tua khit ciang bang hi ding? Topa Jesu i kisun khit ciang i hih ding pen bang? Topa Jesu tawh i kibat khit tak ciang i hih ding pen bang? Tuisawpna sang khin, Christmas hanthawnna sang khin, Siangtho Pumpi sang ta, mawhsut a mawhmaina ngah, i ci ludam lo, sathau siangtho kinu. Tua teng khit tak cianga ei pen bang hih dia Topa Jesu in deih? Pai. Tua na san teng bang ci, va tangko. Tua na ngah teng teci va pang. Tua na kikhelna, na pianthakna, Pasian tanu tapa na hihna pen va pulak khia. Topa Jesu in ah tua tawh bang ci, ei pen hong sawlkhia kik hi ci hi ve. Topa Jesu in ah hong sap khit ciang bang ci, pai unla, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu na tangko un. A umte pen bang ci, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na na tui phum un, na na tui sawp un. Ahih cianga kitenna sakramentu le siampi suahna sakramentu. Hih sakramentu nam nihte in bang ci, ei pen mission pai dinga hong sawl hi ci. Lungdamna thu tangko dinga hong sawl. Hong pai un, tua khit ciang bang ci, va paikhia ding. Come, tua khit ciang bang ci, go. A masa sakramentu nga tawh bang ci, Topa Jesu in ah hong pai un, come. Hih sakramentu nam nih tawh pen Topa Jesu in bang ci, go. Kitenna sakramentu sang, Khristian innkuan hoih lam ding. Tanu hoih tapa hoih tampi tak upna tawh kituaka panta ding. Kitenna sakramentu a sang ding nupate, kitenna sakramentu na san lai uh a bang ci, Pasian le pawlpi mai-ah na kiciam ma uh a, Topa te na bang dong. Note gel pen zawhthawh thu tawh hi lo, note gel ki-itna thu tawh sacramentu sang dingin hong pai na hi uh hiam? Kitenna sacramentu sang dingin bang ci? Hi mah ung. Suakta tak hong pai. Zawhthawh thu ah sacramentu sang hi lo. Nong tenpih kei leh hong that ding. Nong tenpih kei leh na leiba khempeuh hong maisak lo ding. Nong tenpih kei leh na nu na pa that ding. Nong tenpih kei leh na ute that ding, na naute that ding. Nong tenpih kei leh na neihsa na lamsa khempeuh bang ci? Ken teng ding. Tua hanga lau in bang ci? Kihtat mana suakta lopi a bang ci? Hih pa pen pasal dia tenpih, hih nu pen zi dia tenpih hi lo. Ki-it kingai a, thuman thutak tawh bang ci? Suakta taka Pasian le pawlpi mai a kiciam a, kitenna sacramentu sang ding hong pai. A nihna, tua banga ki-it kingai a, suakta taka kitenna sacramentu sang ding nei uh leh, kiletthat dingte Topa ten bang dong leuleu? Tua kipan na khan tawntung un ki-itna le kizahtakna na nei ding uh hiam kici. Ki-it a kingai a kiletthat ding a hong paite pen pawlpi in bang dong? Ki-itna le kizahtakna. Ki-itna le kizahtakna tua kipanin na khan tawntung un na nei ding uh hiam? Kiletthat dingten bang ci? Nei mah nung. Ka zi pen it bek hi loin zahtak ding. Ka pasal pen it bek hi lo a zahtak ding. Ki-itna pen bang ci? Kiam thei khang thei cianga a kiam loh nading, a khan semsem nading, a kip semsem nading a bang ci? Kizahtakna tawh ki-itna pen a kikem hi ci ve. Ka pasal ei mana zahtak, a pil mana zahtak hi lo, sumzon siam mana zahtak hi lo, a mel a hoih mana zahtak hi lo, a thahat ei cia zahtak hi lo. Ka pasal ei mana zahtak. A hang pen bang? Ka pasal pen kei bangma Pasian tanu tapa khat. Kei dan ma bang ci? Mawhnei mi a piang, mawhnei mi a suak. Tuisawpna sacramentu sanga, Christmas hanthotna sacramentu ngah a, Topa Jesu sila sa sialampi nei a bang ci? Topa Jesu tungtawna Pasian in hong pai un cia sama tela bang ci? Pasian tanu tapa khat pen zi dinga tenpih, pasal dinga tenpih. Tua ka tenpih ka pasal pen, ka zi pen, tua ka tenpih ding ka zi ding, ka pasal ding pen bang ci? Kei dan mah banga Pasian tanu hi, Pasian tapa hi cia na upna tawh bang ci? Hih na it mahmah na zi ding pen, na pasal ding pen, hih na it mahmah na pasal na zi pen bang ci? Pasian tanu khat, Pasian tapa khat pen pasal a tenpih hing, zi a tenpih hing cia zahtak ding cia. Tua banga nupate ki-it a khat le khat kizahtakna tawh bang ci? Nupa hoih suak, nupa picing suak pan hi ci. Tua tak cianga tua nupa hoih, nupa picing ten bang ci? Khristian innkuan hoih hong lam thei pan uh hi ci. Tua pen bang? Go. Hih leitungah Khristian nupa hoih suak ding, Khristian innkuan hoih suak dinga Topa Jesu in bang ci? Hong sawl. Topa Jesu in ah ei pen leitung mun khempeuh ah pai kawikawi a, i om omna, i tentenna, innkuan i bangkua sung pen bang ci? Ki-itna le kizahtakna tawh kem a, i nupa bang ci? Pasian na a sem khawm, i nupa a lungdamna thu a tangko khawm, i nupa a gupkhiatna thupha i sanzia a pulak khawm, i nupa a a kicing Pasian itna hehpihna i sanzia, tua in ah i nuntakna hong koici kikhelsak a, hong picingsak hiam cih pen a tangko dinga Pasian in bang ci? Kitenna sacramentu hong pia a, ei pen tatana piu ding hong sawl hi ci, missionary nasem dinga. Kiteng dingte a thumna Topa ten bang dong? Pasian kiang pan na ngah ding uh na tate uh pen pilna le siamna, an nek tui dawn, nikten puansilh, Pasian deihna le pawlpi hong hilhna tawh kizui-in na guan ding uh hiam, na pia ding uh hiam, na vaihawmsak ding uh hiam ci. Pasian hong piak ding i tate pen, tu nupi sa papi sa veve cianga Pasian hong piak i tate pen Pasian deihna le pawlpi hong hilhna tawh kizui-a an nek tui dawn, nikten puansilh, pilna siamna guan ding cihna hi. Nu le pate i tavuan pen, i tate an i neksak ciang, an i piak ciang, hih nek le dawnte pen bang ci? Vantung pana hong kiasuk hi lo. Nu le pate zong thei ding, i tate zong bang ci? Hilh ding. I sepna i bawlna pana i ngah tua tawh bang ci a kilei. Kumpi huhna i ngah phial zongah bang ci vantung pana hong kia hi lo. En i sep loh hang bang ci a sem a bawlte i thaman en bang ci a mawkna a ngah bek hi ve. Hi hanga vantung pana hong kiasuk hi lo. Tua hi mana an nek tui dawn pen bang ci sikan nei ding, ninbunga baih dinga an nek tui dawn kipia hi lo. Ninbunga buak dinga an nek tui dawn hong kihawm hi lo. Leitungah gilkial dangtak mi tam mahmah, nek ding dawn ding nei lo a puksi tam mahmah. Nu le paten bang ci i tate an le tui piak cianga hilh ding. Pasian thu tawh kituaka i pawlpi hilhna tawh kizui a an nek tui dawn pe ding ci. Tua ciah an nek thungetna i nget thei leh an nek khit ciang zong bang ci lungdam kohna thungetna zong ngettak mahmah le lai ve. RC te an nek thungetna bangah an i nek ding ciah bang ci ka nek ding tungah thupha hong pia in Topa aw. Na deihna bang ka zuih zawh nangin hong thahatsak in ci. Hih nekna i dawnna pen bang ci i cidam a i thahat a mawhna bawlna dia an ne hi lo. Ka nek ding thupha hong pia in bang ci hih ka nekna ka dawnna hangin hong thahatsak inla na deihna bang ka sep zawhna hong hisak in. Tua khit ciah bang cian lai. Tulaitakah ken nek ding dawn ding ka nei hang tulaitakah bang ci an nek ding a nei lo tui dawn ding a nei lote zawngkhal mi tampi tak om lai hi. Tuate phawk ing. Tuate nang zong na phawk in. A khiatna pen bang a vala ne a vala dawn mawhna bawl i hih loh nang ahi tua pen. Mataw en hih ciang dong a dim dong a ne kei. Tua khit ciah puak kham dektak. Mataw mawhna bawl nai ve tua pen. I an nek RC te an nek thungetna sungah ka nek ding tungah thupha hong pia in Topa aw. Na deihna bang ka zuih zawhna in hong thahatsak in. Hih ka an nek ka tui dawn pen bang ci na deihna bangah ka sep zawh nangah ka kisap cidamna le thahatna hong pia in. Tua khit cianga zawngkhal mi an nek tui dawn nei lo mi tampi takte bang ci a hehpih nu a hehpih pa hong hisak in. Nang zong tua an nek tui dawn nei lote bang ci it in hehpih in thupha na piak mah bangin kei zong bang ci hih ka nekna ka dawnna tawh nekval mataw dawnval hisak ken. Nekna dawnna tawh kei pen bang ci a val kana nekna dawnna hanga ka pumpi pen bang ci a susia mawhna bawlna hong hisak ken. Ka nek ding tawh thupha hong pia in. Na deihna bang ka sep zawhna in thahatna hong pia in. Zawngkhal mite zong an nek hong pia in. Pasian hong piak i tate pen Pasian deihna le pawlpi hilhna tawh kizui a an nek tui dawn pe ding. A nihna nikten puansilh. Bang hanga silh le ten kisam ming. I cidam nang. Nambat khat i cidam nang. A nihna bang ci Pasian tanu tapa i hihna i gongteih kha a kisiat loh nading a zumhuai nuntakna a zumhuai pumpi ahi loh nanga silh le ten a kisilh ahi. Ahi ciah biakinn a kikhawm ding kilawm le kilawm lo silh le ten pen bang ci i tate i hilh ding. Mopawi a pai ding mataw sigal pai ding i silh dan i ten dan note bangbang a silh le lo ci pen nu le pate bang ci Pasian deihna a sem lo. A silh ding uh a silh loh ding uh pen nu le paten bang ci Pasian tanu tapa ahihna uh na tanu tapa ahihna bang ci nang limtaka a tuamsak a kepsak hi ding. Tua bang hilh lohna hangin bang ci tua banga pattah lohna hangin ah i tate silhna tenna hanga bang ci mi lakah maimial nupi papi tampi tak om ahi ve. A zumhuai a piangsak nupi tate hanga a maizum nupi papi tampi tak om ahi ve. Bang hang silh le ten dan ding nu le pan inn pana hilh lo. Silh le ten dan ding nu le pan inn pana pantah lo. Kilawm le kilawm lo nu le pan bang ci hilh lo. Tua hi mana naupangten bang ci biakinn ah pai ding biakinn kikhawm ding misa ngai ding pen silh ding a silh lo ding kilawm maw kilawm lo ci khensat nawn lo. Tua pi a biakinn hong tung tua pi a sigal na hong pai mopawi hong pai. Silh dan ten dan silh ding ten dingte zong nu le paten bang ci i tate hilh a i tate an nek tui dawn nikten puansilh a guan dingte hi hang ci. A thumna pilna siamna pe ding. I tate i theih pilna i tate i theih siamna pen bang ci upna tawh kilehbulh hi lo ding. Pasian thu tawh kilehbulh hi lo ding. I tate i sangkahna pana a ngah uh pilna siamna pen i tate pilna sina a theihte uh pen bang ci Pasian deihna tawh kilehbulh Pasian thu tawh a kitukalh i upna tawh bang ci a ki-elpuak pilna siamna hi lo ding ci. Nu le pate tavuan pen, hih ka tanu ka tapa a sangkahna tungtawnin bang ci, pilna siamna ngah a, Pasian a zahtakna khangin Pasian a upna a muanna a khan ding deih. Pilna siamna, nikten puansilh, an nek tui dawn, Pasian deihna le pawlpi hilhna bangin na pia ding uh hiam, na guan ding uh hiam? Nu le paten bang ci, nu ding pa dingten ah pia mah nung, guan mah nung, sem mah nung. Tua ciang no pen bang ci, Pasian le pawlpi mai-ah kiciam a, kitenna sakramentu a sang pan na hi uh. Ahi ciah i tate pilna, i tate theihna pen bang ci, Pasian a zahtak lohna ding uh hi lo ding, Pasian thu a neu etna ding uh hi lo ding. I upna a haivai, a man lo cia a suksiatna ding uh a pilna sin hi lo ding. Cinopna hi. Ahi ciah lam khat pan ngaihsun leng leitungah pen bang ci, pilna siamna tampi tak om. Pawlkhat pen bang ci, Pasian nangawn a neu muhsak, Pasian nangawn bang ci a neu seksak, Pasian pen bangmah hi lo hi cia theihna pilna zong leitungah om cihna hi mawk hi. Ahi a, mihing gongte kha bang ci, a susia pilna siamna om cihna hi. Mihing i vang a kiamsak theihna pilna tampi tak om cihna hi. Gentehna in nau phiat, a nu la deih lo, pa la deih lo. Tua nu le pate deih loh mana bang ci, nuntakna naungek khat pen, a nu sunga om a nungta naungek khat pen bang ci, that ngam ci khong. Tua pen pilna man hi lo ei ve, theihna man hi lo ei ve. Theihna man pen bang, nu le pate na deih kei pha zonga hih pen bang ci, no thah theih nading khuan om lo. Pasian in mi thah nading no aana cik a hong pia. Nau phiat theih nading Pasian in cik hun a thuneihna hong pia. Pasian in hong pia ngei lo. Nuntakna pen Pasian a, nuntakna pen Pasian thupha, nuntakna pen Pasian i letsong. I taten bang ci, tua theihna pilna a neih ding kisam ahi. A diakdiak a numeite, ka pumpi pen kei a hi. Nau ka neih nop le kei thu, ka phiat nop le kei thu, ka khak nop le kei thu. Nang thu hi peuhmah lo. Na pumpi pen nang a zong hi lo. Na nuntakna zong nang a hi lo. Tua theihna man, tua muhna man kisam ahi. Ka pumpi pen kei a hi, ka pumpi pen kei deih bang hi i cih leh, ei pen bang tawh kibang? Satan tawh kibang hi. Dawimangpa hi mawk hi. Topa Jesu in ka pumpi pen kei a hi ci peuhmah leh hih bang ang si lo ding. Ka pumpi pen kei thu hi ci leh Topa Jesu pen ei a dinga gupkhiatna thupha hong ngahsak lo ding. Topa Jesu in ka pumpi pen kei a hi ci lo. La unla ne un, ka pumpi hi. La unla dawn un, ka si hi ci hi Topa Jesu in. Khristian loten, upna man nei loten, biakna man nei loten bang ci, a ngaihsutna hoih nei lo, pilna hoih nei lo i cianga na khempeuh pen bang ci, amau tungah kingasak, amau tungah mutisak. Ina hih pen kei a, kei thu, hih pen kei pumpi, kei deih banga ka bawl ding. Ngaihsutna man neiten, upna man neiten, biakna man neiten bang ci, na pumpi pen nang a hi lo, na nuntakna zong nang a hi lo, Pasian hong piak. Tua hi manin tua nuntakna pen bang ci, a manphat lam thei ding, a thupi lam thei ding, a khiatna nei nuntakna nungta ding. Tua tawh bang ci, na innkuan na bangkua sung a dinga a hoih a pha tampi tak bawl ding, na gam na nam a dinga a hoih a pha tampi tak bawl ding, Pasian a dinga a hoih a pha na tampi tak sem ding. Tua pen bang, theihna man, pilna man kici. Tua dingah Topa Jesu in bang ci, ei pen hong lah pen bang, ka pumpi hi, la unla ne un. Ka si hi, la unla dawn un. Topa Jesu in bang ci, ei a dinga ama nuntakna hong pia. Leitungah zong mite i paktat, mite i thupisak, mite i itte pen kuate, mite a dinga a hun a pia ngamte, a nuntakna a pia ngamte, mite phattuam nading, gam le minam hamphat nading, Pasian vangliatna minthan nadinga bang ci, a kipiakhia ngamte, a nungta ngamte, tua hanga bang ci, bawlsiat simmawhna a thuakte, tua hanga bang ci, sisan naisan luanga a kithatte pen bang ci, leitungah min pakta, zahtak, thupi sa hi. Amah bek thupi a kisate leitungah kuaman pakta lo. Tuate pen leitung in bang ci, kihta hi. Leitung in tuate deih lo. Ei cia kitenna sakramentu sanna tawh mission a pai nupa innkuante pen bang ci, an nek tui dawn, nikten puansilh, pilna siamnate i tate i guat tak ciang, Pasian thu tawh kituak nekdan dawndan, i upna tawh kizui silhdan tendan, i upna tawh kituak Khristian upna tawh kizawi tawn pilna siamna sinsak ding. Tua tawh bang ci, tan hoih tap hoih tampi tak hih leitungah khangsak ding. Tua ten bang ci, hih leitungah na hoih na pha tampi tak sem ding, a hoih a pha tampi tak bawl ding. Tua tawh bang ci, Pasian vangliatna kilangsak ding, Pasian minthanna teci pang ding. Leitungah zong miten bang ci, tua nu tua pate pen pakta ding, na it ding, na etteh ding. Tua tawh hih leitungah bang ci, Topa Jesu lungdamna thu a tangko dingte hi hang ci. A nihna, siampi suahna sakramentu. Nungak siangtho suak ding, phungyi suak ding, Pasian na sem ding, bang hi ding? Lungdamna thu tangko ding le. Na nuntakna tawh bang ci, zi nei lo, ta nei lo a, Pasian a dinga, pawlpi a dinga bang ci, na kipumpiakna tawh na upna pen bang ci, teci pang ding. Nang na sem lo ding, Pasian na sem ding. Lam khat pan ci leng bang, Pasian gam zaisak ding. Pasian a dinga mun le mual zaisak ding. Tawi biate, piakna nei lote, upna man nei lote bang ci, na nuntakna tawh Pasian nasemte na lungdamna thu tangko ding, Pasian gam tungsak ding. Tua nu tua pa nuntakna sungah Pasian gam tungsak ding. Tua nu tua pa i nuntakna pen bang ci, Pasian gam sungah a nungta hisak ding. Aya, tua Pasian nasemte pen bang ci, tagah sang hong dinga Pasian nasem hi lo. NGO sem dinga Pasian nasem hi lo. Maw taw, a min na pen bel Pasian nasem, a sep pen bang, khat teng khat teng a pai kawikawi in ah, ung huh ta peuh un, ung huh ta peuh un ci-in ah, ama sepna tungtawn ah a ngah pek khat pek nih tawh bang ci, a pawlpi mite sanga amau innkuan hau zaw, a pawlpi mite sanga amau bangkua sung bang ci, an khing kham zaw. Tuate Pasian nasem kici lo hi. Tagah sang hong khempeuh, eimi khamtung gam mah, maw taw, tagah sang nei khempeuh, pastorte, Pasian nasem hong kicite, kuan nuamsa uh hia? Tua pastorte i innkuan bangkua sung, tuate i a sang a suai tengin nuamsa hi. Tagah sang pen bang, mite muhna a lakkhiat uh. Tua tagahte nek ding khempeuh amau innkuan in zek, amau innkuan in zang, amau innkuan in netum. Sanga sangkah tagahte bang ci, pilna la nei lo, siamna la nei lo. Khamtung pan tagah sang pana khanga mipil misiam mi bangzah nei khin hia? Tua pana kilang ahi. Khamtung gamah eimi pastorte in tagah sang a hon man uh a, tua tagah sanga om tagahte bang ci, nu le pate kep banga kepna ngah in, nu le pate pantah banga pattahna ngah in, Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, pilna siamna kicing in, i gam i lei a dinga mipil misiam suak, tagah sang pana pilna nei, siamna nei, khamtung gamah i mipi sapite a dinga i angtanpih mi hoih mipha khat zong om nai lo hi. A hang pen bang, tua tagah sang hongte i ngimna ngiat man lo ahih cianga, amau pen tua min bek a deih, tua tawh a innkuan uh a nek ding a tak ding uh a zongte, a sang a suai uh a, a bawng uh a bang ci, a noptuam nading uh a, an khing kham nading bek a tagah sang hong uh ahi. RC sanga khangkhiate, RC sang pana hong khangkhiate, tua ci ngei lo ahi. Bang hang, RC ten board a hon ciang, phungyi sang, nungak siangtho sang a hon ciang, a hongten bang ci, a muk a nel nading uh a, an khing a kham nading uh a kihong hi lo. I tel ding kisam maw guai, tate pawl, i khen theih ding kisam. Ahi ciang Pasian nasemte in ah a sep uh pen bang, amau na sem hi lo, Pasian na sem. Amau khing kham nading a na sem hi lo. Amau i a muk nel nading uh a na sem hi lo. Amau nopsak nading, hamphat nading a na sem hi lo. Amau pen Topa Jesu sawlna ah pai unla, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu tangko un. A um a sangte Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tui phum un. A khiatna pen bang, Pasian gam zaisak ding. Khristian nuntakna tampitak a nei, leitungah mi tampitak suaksak ding. Tua tawh bang ci, Pasian a bia, Pasian a phat, Pasian a pahtawi, Pasian tungah lungdam a ko, Pasian kiangah mawhmaina a ngen, Pasian kiangah thupha a ngen thuzui leitungah Khristian tampi tak omsak ding cihna hi. Ahi ciangah hong pai un cia bangci Topa Jesu in ah hong sap tak ciang sakramentu nam nga tawh ei pen bangci thupha a kidim a hong pia. Sakramentu nam nga tawh ei pen bangci a kicinga hehpihna hong ngahsak. A kilawm ciang bek hong pia lo. Ahi ciang bek hong pia lo. Sakramentu nam sagih lakah hih sakramentu nam nga tawh bangci hong sawp siangin, hong siangthosakin, hong thahatsakin, hong hoihsakin, hong picingsakin bangci hong khantohsak khit tak ciang pai unla hih thu va tangko. Pai unla hih gupkhiatna thu teci va pang. Cia pawlkhat pen bangci zi nei pasal nei dinga sam, innkuan nuntakna tawh lungdamna thu tangko dinga mission pia. Pawlkhatte pen pawlpi a dinga Pasian a dinga kipumpiak a bangci gupkhiatna thu tangko dinga, lungdamna thu tangko dinga, sakramentute hawm dinga Pasian in hong sam a hong teel hi ci. Ahi cianga sakramentu nam sagih pen bangci bangteng sepna, Topa Jesu sep khempeuh i sepna hi. Bang hang? Hih sakramentu nam sagih in ah ei pen bangci Topa Jesu tawh hong kibangsak, Topa Jesu tawh hong kisunsak, Topa Jesu nuntakna a nei Pasian tanu tapa hong suaksak. Ahi cianga i sep khempeuh, i bawl khempeuh zong bangci Topa Jesu septe a sem, Topa Jesu i hihte a hih, Topa Jesu i bawlte a bawl, Topa Jesu i totna lampi a zui, Topa Jesu i lah teng bangci a sin a nuntakpih Pasian tanu tapa suahna hi. Bangzahta thupi, sakramentu bangzahta manpha, sakramentu ei a dinga bangzahta hoih hiam? I tel mahmah kul cihna hi. Ko bang ka sangkahna uh ah, pilna siamna ka sinna uh ah, tu donga Topate kal khat sung Pasian thu lungngai, ni nih le lang Topate bangci ongoing formation cihna i theihsa teng sasuah kik, theih dia kilawmte behlap kik, clergy day cihna hi America bangah. Tua banga thu a kisin sialsial a, a kigen den pen bang sakramentute kikoici nuntakpih hiam? Sakramentute kikoici san hiam? Sakramentute hangin ah i nuntakna bang suak hiam? Tua teng a kilumlet den ahi. Bang hang? Hih leitungah a thupi penpen bang hih sakramentu nam sagih ahi. Hih leitungah hih sakramentu nam sagih sanga thupi zaw leitungah om nawn lo. Bang hang? Hih sakramentu nam sagih om kei leh nang le kei koi takah kituisawp ding? Hih sakramentu nam sagih om kei leh nang le kei koi takah mawhsut ding? I cinu a dam loh tak ciangah vok thau tawh na kin uh zaw dam lo ding a nang. Mataw, sathau siangtho nuna sakramentu na san kul hi. Zi nei ding, pasal nei ding, Zo ngeina tawh, mataw, Kawl ngeina tawh, Sen ngeina tawh, Mang ngeina tawh zi na nei a, pasal na nei phial zonga nang pen tua tawh bangci Pasian na sem thei lo. Pasian mai-ah i nupa kiteng dingten thuman thutak bulphuh a kiciam siset a bangci kitenna sakramentu i sanna tawh nupa hoih suak ding, Khristian innkuan hoih suak ding, tanu hoih tapa hoih tampi tak khangtosak ding. I tate tua sung pan bangci nungak siangtho suak ding, phungyi suak ding, damasia sem ding, deacon suak ding, tampi tak bangci i nupa muithoh ding. Tua tawh bangci hih leitungah Pasian gam tungsak ding, lungdamna thu kizelsak ding, mawhnei mi tawmsak ding, dawi nasepna susia ding. Ahi a, mawhna lampi teng Pasian thu tawh sawpsiang ding. Ei pen tua dinga sakramentu nam sagih tawh bangci Pasian thu a nuntakpihte, Pasian thu a zuite, Pasian na a semte hi hang ci. A hang pen bang, hih sakramentu nam sagih pen Topa Jesu i sanna, Topa Jesu i ngahna, Topa Jesu tawh i kisutna, Pasian tanu tapa i hihna hi mawk ahi. Ahi ciah hih sakramentu nam sagih sanga bangci a thupi zaw leitung om nawn lo. Hih sakramentu nam sagih sanga a manpha zaw leitung om nawn lo. Hih sakramentu nam sagih sanga a hoih zaw zong leitung om nawn lo. Bang hiam cih leh Topa Jesu ngiat, Topa Jesu taktak, Topa Jesu i neihna, Topa Jesu i sanna, Topa Jesu tawh i nuntak khopna, Topa Jesu banga Pasian na i sepna, Pasian thu i zuihna, Pasian vangliatna teci panna i cianga. Intro a man pan i ve tun. Sakramentu pen tun tuisawpna ka cia bangci Christmas handawnna, Sianuampi Sakramentu thu, mawhsutna Sakramentu thu, cinate Sathau Siangtho nuna Sakramentu, kitenna Sakramentu, phung i zuanna Sakramentu cin, Sakramentu khatta khatta i thupitna teng a banbana a kisin to dih pan ahi. Ei a tua i gen teng ciang bang ci, a ci khanah i theih kei leh Sakramentu khatta khatta i a thu pen bang ci, i sin phial zongah tel zo lo ding, i upna khan nadingah nei zo lo ding. Tua hi ciangah, okay? Okay, vekpin dingin a guai thungetna tawh maw.